России «Дагестан». Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 102,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 104,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи декабрьла 22, талат бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъиста БекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликовли ишбархӀи энергетикала кьялилизиб бузути дагъистанланти чула санигӀятла бархӀила байрамличил мубаракбариб. Мубараклизиб ишкьяйдали бурули саби. ХӀушала санигӀятла бархӀила байрамли нушази энергетикала кьялилизиб бузути электростанциябала хӀянчизартала, оператортала, станцияби тӀашдалтути строительтала бузерила мягӀничебдешличила гьанбиркахъули саби. ХӀушани адамтала хъулрази шала ва ванадеш дихулра, хутӀла шалаличил предприятиеби ва организацияби гӀердурцулра ва Дагъистан гьарра шайчиб гьалабяхӀ букести шуртӀри алкӀахъулра. ХутӀла шалала кьялила кабизалачебси бузери республика гьалабяхӀ аркнила бекӀлибиубси шартӀли бетаурли саби. Нушала республика гъал электростанцияли ва 36 000 километр сетанани хутӀла шалаличил гӀеббурцули саби. ГӀергъити бузразиб нушани чебиулра, мер-мусали сунечи чебиахъути органтас, хутӀла шала бирцути компаниябас чула хозяйствоби ункъси агиличи душес чебли биъни. Илдас дуркьдиубти гьимирти сагатачил дарсдарес, вегӀагарти хозяйствоби белгидирес, станциябазир хутӀла шала бедлугнила кьяйдурти кадизахъес хӀяжатси саби. Ишдус ГОЭЛРО бикӀуси план кьабулбарила 100 дус диркути сари. Ил планни нушала улкала хутӀла шалалис мекелли халаси хьулчи кабихьибсири. ИшбархӀилизирра ил кьялилизир дарести хӀянчи камти ахӀен. Умут леб, опытчебти хӀянчизартани ва жагьси наслули энергетикала кьяли гьалабяхӀ аркнилизир чула устадеш ва жавабкардеш дакӀудирниличи. Лебтасалра чӀумаси арадеш, баракат ва чула гьала тӀашдатурти мурадлуми гӀямрулизир детерхни дулгулра. Дагъиста БекӀла къуллукъуни дузахъуси Сергей Меликов. Даг декабрьла 21-личиб республикала Халкьла Собраниела Президиумли декабрьла 53-ибил сессияличир хӀердирути масъулти пикридарибтири. Заседание бузахъи республикала парламентла председатель Хизри Шихсаидовли. Президиумла балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб правительствола председательла цаибил заместитель Анатолий Карибовлира. Балбуцла бехӀбихьудлизир Хизри Шихсаидовли багьудила, арадеш мяхӀкамбирнила ва царалтира кьялабазир сархибдешуни диахъубти хӀянчизарти баркаллала кагъуртачил шабагъатлабариб. Илини шабагъатлабарибти специалистуни мубаракбариб ва илдас гӀямрулизиб арадешра, бузерилизир сархибдешунира далгун. Сессияличиб хӀербируси бекӀлибиубси масъалали бетарар Дагъистан Республикала 2021-ибил дусла ва 2022-23-ибти дусмала республикала бюджетла чебкадси закон. Дагъиста бюджетла, налогунала ва финансунала комитетла председатель Сейфуллагь Исакьовли ил законна проектлизи кадерхахъурти дарсдешуначила бурибсири. Сессияла бузерилизир гӀурра чумал гьатӀи мягӀничерти законтала проектунира хӀердарили дирар. Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри Шихсаидовла бекӀдешлиуб даг дураберкӀибси гӀергъисигъуна заседание 1999-ибил дусла август-сентябрь бузразир нушала республикала мер-мусаличир кадикибти дявила операциябазир бутӀакьяндеш дарибтала лугӀи кабилзахънила масъала ирзнилис хасбарибсири. Балбуцлизир хасси комиссияла члентани, парламентла председательла заместитель Камиль Давдиевли, республикала дявила комиссар Даидбек Мустафаевли, хасдарибли, муниципалитетунала бургани ва жамигӀятла организациябала вакилтанира бутӀакьяндеш дариб. Заседание ибхьули, Хизри ШихсягӀидовли 1990–1997-ибил дуслизиб нушала республикаличи чебухъунти вайнукьаби агарварнила халаси кьадри лебниличила ва дагъистанлантани чӀумадеш ва гъабзадеш дакӀударибти хӀедиалри, Россияла пачалихъдеш делхънила урехи лебниличилара буриб. Ополченцевала масъултазиб бузуси комиссияла председательли буриб, дургъбазир бутӀакьяндеш дарибтала лугӀи кабилзахънила хӀянчи чебетаахъили, цалра ополченецла у хъумхӀертурли кабизахъес гӀягӀнили биъниличила. Анатолий Карибовли ил масъала хӀербируси республикала кьадрила комиссияли дурабуркӀуси бузериличилара бурибсири. Балбуцличиб гъайбухъунти республикала районтала бургани 1997-ибил дуслизир вайнукьабала кьукьни агардирухӀели, чули дурадеркӀибти далдуцлумачила гьанбикахъиб. Комиссияли дакаладихьибти ополченцевала черкадти лугӀурби тасдикьдарибтири. ХӀушанира балуливан, улкала мер-мусаличиб COVID-19 бикӀуси вирусличи къаршити вакцинаби дирнила кампания бетурхули саби. Роспотребнадзорли балахъули саби вирусличи къаршиси прививка барили гӀергъи дузахъес хӀяжатти тяхӀуртачила. Илгъуна прививка барибсилис цӀакьли варъас ва вемжес, гӀясивирес ва аллергия дакӀубирути берклуми дукес сеналра асубируси ахӀен. Ишаб бурес чебиркур, декабрьла бехӀбихьудлизиб Владимир Путинни улкала лерилра регионтази коронавирусличи къаршиси сунес «Спутник V» бикӀуси вакцина бархахъес ва ватӀанлантас ил бирахъес ибси хӀукму дурасибсири. Илини буриб, вакцина вегӀ гьалаб чус имцӀали урехи лебти адамтас, учительтас, тухтуртас ва поликлиникабазибра, больницабазибра вирусличил зягӀиптачил бузутес барес чебси биъниличила. Декабрьла 4-личиб Москвализиб вакцина бирнила кампания бехӀбихьибсири. Гьаннала замана «Спутник V» бикӀуси вакцина Россияла регионтазибра бирес бехӀбихьили саби. Россияла арадеш мяхӀкамбируси министр Михаил Мурашкони бурни хӀясибли, Россиялизиб хӀербирути гьести гӀямрула адамтас вирусличи къаршиси прививка лябкьуси жумягӀлизиб бирес бехӀбихьили бирар. Ишди бурхӀназиб вакцинала клиникала черкадти хӀялумцӀлаби дурадуркӀни ахирличи биркули саби ва гьести гӀямрула адамтас прививка бирес лябкьуси жумягӀлизиб бехӀбихьили бирар, бурибсири Мурашкони. Ишди бурхӀназиб МяхӀячкъалализибси «Россия — дила история» бикӀуси историяла парклизиб динани-ургарти бархбаслуми пикридируси журуга стол бетерхур. Балбуц миллатла политикализиб ва динна масъултазиб бузуси министерствола сипта хӀясибли дураберкӀибсири. Балбуцлизир историяла паркла директор Тимур Велихановли, Дагъиста муфтийла заместитель МяхӀяммад Майрановли, МяхӀячкъалала епархияла секретарла кумекчи Иулонни, жугьутӀунала жамигӀятла председатель Белла Шулумовани ва Северный Кавказла ислам дин руркънилизиб бузуси центрла директор Руслан Гереевлира бутӀакьяндеш дариб. Балбуц ибхьули историяла паркла директор Тимур Велихановли буриб, Дагъиста жагьилти-ургаб историяла кьадри ахъбуцес хӀяжатли биъниличила. Ил шайчиб халаси кумек барес бирар динна вакилтани. Гьаннала замана сунела ватӀанна история хӀебалуси адам багьудичевси адамлизи халварес хӀейрар. Жагьилтачиб чебси саби чула хала бегӀтала история балес ва илдала гьунартала ва баркьудлумала хӀурматбиресра. Ил шайчирти жавабкардеш багьудила учреждениебачицунра ахӀи, динна учреждениебачира хъарси саби. Нуша ишбархӀи иша цаладикибти лебтасалра ишхӀелла жагьилти историяла багьудлумачи бегӀбарести тяхӀурти далдуцили дузес хӀяжатси саби, викӀи Тимур Велиханов. Журуга столла бутӀакьянчиби кьабулбикиб Велихановла пикриличи ва ил шайчиб чули дурабуркӀуси бузери жигарчеббарес вягӀдалабиубтири. Гьанна коронавирусличила багьахъниби. Нушала республикализиб ардякьунти дуги-хӀерила бухӀнаб коронавирусличил 155 адам зягӀипбикиб ва урегал адам бебкӀиб. АрагӀебли вирусличиб гьаннала замана Дагъистайзиб 22044 адам зягӀипли саби. Коронавирусличил зягӀипхӀерикес багьандан гьарил адамличиб тухтуртани кадизахъурти къадагъаби дузахъес хӀяжатли саби. ХӀуша зягӀипли диъниличи ташмишдеш акӀалли, тухтуртачи зянгъдяхъая. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. Россияла Президент Владимир Путинни ишбархӀи Россияла Федерацияла энергетикала кьялилизиб бузути лебилра ветеранти ва хӀянчизарти чула санигӀятла бархӀила байрамличил ва энергетикала кьялила хьулчили сабси ГОЭЛРО бикӀуси план акӀахъубла 100 дус декниличил мубаракбариб. Гьар дус декабрьла 22-личиб Россиялизиб энергетикала кьялилизиб бузутани чула санигӀятла бархӀила байрам дурабуркӀули бирар. Энергетикла бархӀи 1996-ибил дуслизиб майла 23-личиб Советский Союзла Верховный Советла хӀукму хӀясибли кабизахъурси саби. ГОЭЛРО бикӀуси план кьабулбарни нушала улкала гӀямрулизиб историяла анцӀбукьлира бетаурсири. Илини улка гьарил шайчиб гьалабяхӀ бикахъести шуртӀри акӀахъубтири. ГӀядатла адамтала, инженертала ва специалистунала жигарчебси бузериличил ва гӀилмула-техникала сархибдешуначил камси заманала бухӀнаб энергетикала кьялилизиб ГОЭЛРО бикӀуси хасси план пикрибарибсири. Ил план промышленность, шила хозяйство, оборонала кьяли ва адамтала гӀядатла бекӀахъудилашалти масъулти ирзнилизиб хьулчили биубси гьаликӀли бетаур, бурули саби Владимир Путинна мубаракла кагъарлизиб. ГОЭЛРО план гӀямрулизиб дурабуркӀули Сибирьлизир, Ураллизир, Поволжьелизир ва улкала царалти мер-мусаличирра вецӀани электростанцияби, индустрияла центрти дузес аибтири, азирти километрти хутӀла шалала гьимирти кадизахъуртири. Иш чевяхӀси чедибдеш 75 дус бируси дуслизиб хаслира ванати дугьби дурес дигулра хутӀла шалала кьялила ветерантас. Саби дургъбазиб гъабзадешличил бургъули, предприятиябазиб хутӀла шала биахъес халаси къайгъи дурабуркӀути ва дургъбас гӀергъити дусмазибра хутӀла шалала кьяли сагали гьунчибуршнилизир устадешра жавабкардешра дакӀударибти адамтала гьалаб нуни икрамбирулра. ИшбархӀила жагьил специалистунанира хала дудешунала гӀядатуни даимдирули, чула гьала тӀашдизурти мягӀничерти масъулти ирзнилизир багьудлум ва жавабкардеш дакӀудирули сари. Лебтасалра арадеш ва бузерилизир сархибдешуни дулгулра, бурули саби Россияла Президент Владимир Путинна мубаракла кагъарлизиб. Россияла Президент Владимир Путинни даг Пачалихъла Советла сагаси президиум тасдикьбариб. Ила каберхурли саби Россияла мер-мусали сунечи чебиахъути бурги. Ил хӀукму 1 декабрьла 21-личибад цӀакьлизи кабурхуси саби. Даг Россияла Президент Владимир Путинни улкала оборонала министерствола коллегияличил тӀинтӀси заседание дураберкӀиб. Улкала бекӀли Россияла дявила техника гьалабяхӀ аркнилизир гӀилмула сагати хӀялумцӀлаби пайдаладирахъес ва ил бузери вируцад къалабали гьалабяхӀ башахъес хъарбарибсири. ХӀушала бузерилизиб дебали мягӀничебси анцӀбукь бетаурли саби гӀилмула-техникала кьялилизир сагадешуни дирни ва хӀушачиб чебси саби гӀелахӀедухъи заманала тӀалабуначил дузес. ГӀе, нушани пахрубирулра нушани дунъяла цалра улкализир агарти ярагъ дурайъниличи. Илди-ургаб бекӀлил тӀама агарси ярагъла ца журара. Биалра, оборонала кьяли гьар бархӀи, гьар сягӀят гӀилмулизир дирути дарсдешуни хӀисаблизи кайсули ва пайдаладирули гьалабяхӀ башес гӀягӀниси саби, бурибсири Владимир Путинни цалабикибтала гьалав гъайулхъули. Россияла мер-мусаличиб COVID-19-личи къаршиси сунес «Спутник V» викӀуси вакцина бирнила кампания жигарчебли бетурхули саби. Гьачамлис ил прививка учительтас, тухтуртас ва зягӀиптачил хӀянчи бирути адамтасцун биалра бируси, лябкьуси жумягӀлизиб «Спутник V» викӀуси прививка 60 дус биубти адамтасра барили бирар. Ил вакцина дурала чумал улкали Россиялизибад чусра асили саби. Чус илгъуна вакцина асес дигниличила балахъули саби Малайзиялира. Ил улкала бургани ишди бурхӀназиб Россияличил «Спутник V» викӀуси вакцинала урегал байхъала миллион доза айсниличибкадси вягӀда къулбасбарили саби. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.